tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato ဘဂဝါ ဂုဏ်ရှင် ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားသခင်ကို ပူဇော်မည် ပူဇော်ပါ၏။ အရှင်ဘုရား။ Namo arahato အရဟံ ဂုဏ်ရှင် မြတ်စွာဘုရားသခင်ကို ပူဇော်မည် ပူဇော်ပါ၏။ အရှင်ဘုရား။ Namo sammāsambuddho သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓ ဂုဏ်ရှင် မြတ်စွာဘုရားသခင်ကို ပူဇော်မည် ပူဇော်ပါ၏။ အရှင်ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokattare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ. Sabbe cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Yā jāto vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā nakkhattato vā janapadayogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-iccha-tiricha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Maṅgalaṃ dvādasahesu niyesu sadevakā, buddhānaṃ nātikicchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devatena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahittatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, akiṅkamānaṃ suddhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Addhuvānassa bālānaṃ paṇḍitānañca devanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bahusattañca sutañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ, ñātatthacariyaṃ, puratthacariyanti, tisso cariyāyo, pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ, ñātatiṃ abhinikkhamanaṃ, padhānacariyaṃ, bodhipallaṅke māravijayaṃ, sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ, dhammacakkapavattanaṃ, nava lokuttaradhammeti, sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā, vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto, āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā, koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā. Etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kissantāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Gahāvāsa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāsīti ṭhānāni abhabba-kāto. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ ādeseyya, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayī. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiyyo, yamhi cevānurujjhanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ dassantāpadaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Dantupaddako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamakkhare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, ṭhitā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettā ca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Seyyathīdha jātīnaṃ devamānaṃ kataṃ viya, yanāsītibhisaṃ gottaṃ tesañcāpi pariccayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chaḷabhūtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako harenti, mā maṃ harenti dvipādako, mā maṃ catuppado harenti, mā maṃ harenti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Kataṃ me rakkhā, kataṃ me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Puriṭaṃ bodhisabbaparinibbāntaṃ bodhayoniyaṃ, yena saṃvihidā rakkhaṃ mahāsattavanecarā, cirassa vāyamantāpi neva sekkhentu gaṇhituṃ, yamamānanti akkhantaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejasā guttā viharemu divasaṃ. Ye ca mānā vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā buddho carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, Seyyathīdha viharati muhurate, ye brāhmaṇā viditabbu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappati. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Puriṭaṃ purisamparinibbānaṃ vuṭṭhajātiyaṃ. Yattha tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Evamassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisaṅso seyyānudeyo. Tena tejena kāhāmi tejagiriyamuttamaṃ. Āvahitvā dhammabalaṃ pharitvā pubbake jine. Tejabalamussāya tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī. Vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi esā me tejapāramī. Vuṭṭhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yattha niddhānenapi antalikkhepi pāṇino. Patiṭṭhaṃ paṭiggaṇhanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Cakkhukappatvā jālamahāyakkhā suradisambhavā. Gaṇanānā samudānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi. Sassīmānissa devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya viyaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mama heva dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, yaṃ bhavissati viyaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa heva devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, yaṃ bhavissati viyaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa heva devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, yaṃ bhavissati viyaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha isānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Isānassa heva devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, yaṃ bhavissati viyaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, Pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullaṅkheyya, taṃ Varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullaṅkheyya, taṃ Indradhanussa vā devarājassa dhajaggaṃ ullaṅkheyya, taṃ yaṃ bhavissati viyaṃ vā sāmi, tattha vā lomahaṃso vā, so pahiṃsīthāpi nopi pahiṃsītha. Taṃ kissa hete? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho vītarāgi utrāti palāyīti. Aheṃsā kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Tasseva tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā sāmi, tattha vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyattha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sāmi, tattha vā lomahaṃso vā, so pahiṃsissati, no ce maṃ anuttareyyattha, atha dhammaṃ anuttareyyattha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sāmi, tattha vā lomahaṃso vā, so pahiṃsissati, no ce dhammaṃ anuttareyyattha, atha saṅghaṃ anuttareyyattha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sāmi, tattha vā lomahaṃso vā, so pahiṃsissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru asambhī anutrāti apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vadāna sugataṃ atthaparaṃ etadavoca satthā. Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anutteretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā sāmi tattha vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggaṃsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa avasanehi nāthassa sāsane sādhusammate amanussehi janehi darākehi sakkāribhi parittānaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, Cikissāpi ca namatthu, sabbabhūtānukampino. Vessabhussa ca namatthu, nakkhattassa tapassino. Namatthu kakusandhassa, mārasenappamaddino. Koṇāgamanassa namatthu, brāhmaṇassa vuddhimato. Kassapassa ca namatthu, vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu, saccapputtassa iddhimato. Yo imaṃ dhammaṃ deseti, sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke, yathābhūtaṃ vipassituṃ. Te janā apisuṇā nāthā, mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ, yaṃ namassanti gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ, mahantaṃ vītasāradaṃ. Iti siri sasambuddhā, anekasatakoṭiyo. Sabbe buddhā samasamā, sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā, vesārajjehupāgatā. Sabbe te paṭijānanti, āsabhaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete, parisā suvisāradā. Dhammacakkaṃ pavattenti, loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi, aṭṭhārasahi nāyakā. Paṭiṃsa lakkhaṇūpetā, tissānubyañjanādharā. Yāmā pabbāya suppabhā, sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete, sabbe jinasāvakā jinā. Mahāpabhā mahātejā, mahāpaññā mahabbalā. Mahākāruṇikā dhīrā, sabbesānaṃ dukkhāvahā. Ṭhānadhā patiṭṭhā ca, tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Paṭibandhū mahāsāsā, saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa, sabbe ete parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde, vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva, vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne, gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu, buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo, mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavijjito. Sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena, khantimettābalena ca. Tepi tumhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ ditthibhāge, santi buddhā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ ditthibhāge, santi devā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ ditthibhāge, santi nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ ditthibhāge, santi yakkhā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino. Tepi tumhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Icchatto ca ye devā, vasantā idha sāsane. Tepi tumhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, rogo rogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Parittaṃ yāvanantassa nisinnaṃ ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Suciṇṇā gabbhāvutthānaṃ yaṃ ca sādeti taṅkhaṇe, Sikhasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tiṇṇañca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthī te hotu sotthī sabbadā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṃsāre saṃsaraṃ dānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bhuñjitvā ye cime sattā te bhavāmuttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbānaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, oghatiṇṇañca imamantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesavāpatā nuppaṭitamataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā siripattā, paccekānañca yaṃ siriṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasapattā, paccekānañca yaṃ yasaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipattā, paccekānañca yaṃ iddhiṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejapattā, paccekānañca yaṃ tejaṃ, arahantānañca Saṅghamiñca tiriyañca rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinapañjapaccekānañca yaṃ siriṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbaṇhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Paṭhamapaccayuddeso niṭṭhito. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassāna kanaci antarāyā kātuṃ tathā me hontu. Atītaṃpi buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ Anāgatampi buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannampi buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbungamaṃ ñāṇānussativuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbungamaṃ ñāṇānussativuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbungamaṃ ñāṇānussativuttaṃ. Imehi chauhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dāvā, natthi rāvā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāpajjhamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītampi buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatampi buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannampi buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbungamaṃ ñāṇānussativuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbungamaṃ ñāṇānussativuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbungamaṃ ñāṇānussativuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ ametaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayavidhānaṃ aggaṃ mahātejaṃ imaṃ ānandadhāraṇaparittaṃ ṭhārehi vāsehi paribhuñjāhi, tassa kāye visaṃ na gameyya, urage na lageyya, aggi na daheyya, na nābyāviko na ekāhārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na ummattakaṃ na muttakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathā katamajālo mahājālo jālite mahājālite pugghe mahāpugghe sampatte mahāsampatte bhūtaṃ anekamihaṃ. Imaṃ kho pana ānanda dhāraṇaparittaṃ satta sattatti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vutte avutte gandhabbe agandhabbe nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe elimeli telimeli yūyuge mahāyūyuge bhūtaṃ anekamihaṃ. Imaṃ kho pana ānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Khiḍḍīlā dhammīlā mammīlā rogīlā khaḷalā dubbīlā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ. ယနေ့ယခုဤကဲ့သို့ မြတ်စွာဘုရား၏ ရွှေနှုတ်တော်ထွက် ပရိတ္တံ ပရိတ္တော ဓမ္မစက်တို့ကို ရွတ်ဖွားသရဆဲပူဇော်ခြင်း ဓမ္မဒါနအလင်းကိုပြု၏။ အရှိ ဒီဟူသော ကုသိုလ်တို့ကို အကြောင်းခံ၍ စေတီတော်လေးရ သာသနာတော်မြတ်ကို ပြုစုထောက်ပံ့သော ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်သောကုသိုလ် ထူးမြတ်ဆန်သော ဤသာသနာတော်မှ အခြေစ၍ ဆန်သော ရှင်ဆက်သာသနာတော်ဆက်ကို နိုင်စွမ်းသော အနေအပေါ်မှနေ၍ ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ပြုစုသောကုသိုလ် ရတနာတရားသုံးပြသော အမြတ်နှင့်တကွ ငါးပါးသောဂုဏ်အင်း အနန္တငါးပါး ကိုင်းဝင်ကျေးဇူးတော်ရှင်တို့ကို ဤမျှအတိုင်းအတာအားဖြင့် ရိုသေသမှုအလိုအကျိုးပြုသောကုသိုလ် ထိုကုသိုလ်တို့နှင့်တကွ မြတ်စွာဘုရား၏ အနာဂတ်သာသနာအတွက် မဟာကရုဏာဖြင့် မြင့်ကွယ်၍ ပေးသနာထားတော်မူသော သာသနာတော်သုံးရပ်ဟု ဆိုအပ်ကုန်သော သီလ သမာဓိ ပညာ သီလ သမာပညာ စသာ ပါရမီ ခန္တီ အဓိဋ္ဌာန် သစ္စာ မေတ္တာတရားတို့၏ ထိုထိုသောကုသိုလ်တို့ကို အကြောင်းခံ၍ ဤသို့သော မြတ်စွာဘုရား၏ ရွှေနှုတ်တော်ထွက် အာဏာတော် ဓမ္မစက် ပရိတ္တော ဓမ္မစက်တို့ကို ရွတ်ပွားသရဆဲမှု ဓမ္မဒါနအလင်းကိုပြု၏။ ထို့ကြောင့် သမန္တာမှ အခြေစ၍ မင်္ဂလာသုတ္တံ မင်္ဂလာသုတ်တော်မြတ်အား၎င်း၊ ရတနာသုတ္တံ ရတနာသုတ်တော်မြတ်အား၎င်း၊ မေတ္တာသုတ္တံ မေတ္တာသုတ်တော်မြတ် ပရိတ္တောအား၎င်း၊ ခန္ဓာသုတ္တံ ခန္ဓာသုတ်တော်မြတ်အား၎င်း၊ မောရာသုတ္တံ မောရာသုတ်တော်မြတ်အား၎င်း၊ ဝတ္တသုတ္တံ ဝတ္တသုတ်တော်မြတ်အား၎င်း၊ တဇဂသုတ္တံ မဟာတဇဂသုတ်တော်မြတ်အား၎င်း၊ အာဒာဏာဒိယသုတ္တံ အာဒာဏာဒိယသုတ်တော်မြတ် ပရိတ္တောအား၎င်း၊ မဟာအင်္ဂုလိမာလသုတ္တံ မဟာအင်္ဂုလိမာလသုတ်တော်မြတ်အား၎င်း၊ မဟာဘောဇင်္ဂသုတ္တံ မဟာဘောဇင်္ဂသုတ်တော်မြတ်အား၎င်း၊ ပုပ္ပဏသုတ္တံ ပုပ္ပဏသုတ်တော်မြတ်အား၎င်း၊ ဤကဲ့သို့ ပရိတ္တောတို့ကို ရွတ်ပွားသရဆဲပူဇော်ခြင်း ဓမ္မဒါနအလင်းကိုပြု၏။ ထို့အတူ မဟာအစရှိသော ပဋ္ဌာန်းအခန်းခန်း၏ အခြေမြစ်ပမာဏ 24 တစ်ရှိသော ပဋ္ဌာန်းကိုလည်း ပူဇော်ရွတ်ပွားသရဆဲခြင်း ဓမ္မဒါနအလင်းကိုပြု၏။ ထို့အတူ အခြေအမြစ်ပမာဏ ဤသို့မြင့်မြတ်ကြီးကျယ်တော်မူပေထသော ဓာရဏပရိတ္တံ ဓာရဏပရိတ္တော ဓာရဏသုတ်တော်မြတ်အားလည်း ရွတ်ပွားသရဆဲမှု ဓမ္မဒါနအလင်းကိုပြု၏။ ထို့ကြောင့် ပြုသည် အခြေအမြစ် အကြောင်းရင်းပမာဏ ဗုဒ္ဓသာ သုံးလောကထွတ်တင် မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ သာသနာတော်မြတ်ကြီး၏ ပွင့်လင်းရာ ပွင့်လင်းကြောင်း အကျိုးကို ရည်မျှော်ကိုး၍၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရား၏သာသနာတော်နှင့် ထိတွေ့ကြုံဆုံ ခိုလှုံခွင့်ရှိကြသော လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း ပုဂ္ဂိုလ်အပေါင်း သတ္တဝါ ဝေနေယျအပေါင်းများစွာတို့၏ သက်သာကောင်းကျိုးချမ်းသာရာကို ဦးတည်ရည်မျှော်ကိုး၍၎င်း၊ ထို့အတူ အရှေးအစဉ်အလာကဲ့သို့ ဆင်းသက်၍လာသော သာသနာတော်အခန်းကောင်အဝဝမှန်သမျှ သာသနာတော်ကို ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ခြင်းဖြင့် ဤကဲ့သို့ သာသနာပဋ္ဌာန်းကို အကြောင်းကို ဆက်၍လာတော်မူကုန်သော ဆရာ ဆရာတော်သခင် သာသနာ့ဖခင် ကျေးဇူးတော်ရှင် သာသနာ့မိခင် ကျေးဇူးတော်ရှင်များအပေါင်းတို့၏ သာသနာအကျိုးကို သိကိုး၍၎င်း၊ သာသနာအမွေကို နိနာနိတယနှင့်တကွ ဆက်ခံထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်၍၎င်း၊ ထိုသို့သုံးညီသောအကျိုးကို သိကိုး၍ မျှော်မြင်ကာဖြစ်၏ ပရိတ္တံ ပရိတ္တော ဓမ္မစက်တို့ကို အကြောင်းတည်းဟူသော သာသနာကို အလိုအကျိုးပြုသော ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့ကို အကြောင်းခံ၍ ရည်မျှော်ကို တောင့်တအပ်သော တောင့်တထိုက်သော အကျိုးတို့ကိုသာလျှင် ဓမ္မသစ္စာ မည်ထိုက်စွာ လိုလားတောင်းခံခြင်း ပြုအပ်ပါကုန်၏။ ထိုအကြောင်းတို့ကြောင့် ဤပရိတ္တံ ပရိတ္တော ဓမ္မစက် အာဏာတော်စက်တို့၏ ရွတ်ပွားသရဆဲပူဇော်ရာ ဓမ္မဒါနအလင်းကို ဖြန့်ဝေခြင်းပြုရာ နေရာဒေသဌာနတိုင်းတို့၌ ရှိကြများစွာ လူအပေါင်းများစွာ လူရပ်လူရွာ နတ်ပေါင်းများစွာ နတ်ရပ်နတ်ထံ ကုက္ကို အရိယလောက ပုံစံစံနှင့်တကွ ဤအလုံးသည် ဤအချိန်ခါ ကျရောက်ဆိုက်ကပ်၍နေသော ဝိပတ်တိစရိုက် ဘေးဝဋ်ဒဏ် ရန်သွယ်သွယ် အဝဝ ဘေးဝဋ်ဒုက္ခတို့မှ ကျော်လွှားကင်းလွတ်အေးငြိမ်းကြပါစေသော။ ထိုအသို့ ကပ်ကိန်း ဝဋ်ကိန်း ဒဏ်ကိန်း ဘယကိန်းတို့မှ ကျော်လွှားဖြတ်တောက်ကင်းလွတ်အေးငြိမ်းခြင်းရှိကြပါစေသော။ ထို့ကြောင့် ဣမပုဿ ပေးဝေငှသော ဓမ္မမေတ္တာပတ္ထနာသည် ပျံ့နှံ့စွာဖြင့် ရကြပါစေသော၊ ရောက်ကြပါစေသော။ သတ္တပေါင်းများစွာသည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးရန်ကွာလို့ ကင်းကြပါစေ၊ ဝေးကြပါစေ။ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးရန်ကွာလို့ အေးကြပါစေ၊ ငြိမ်းကြပါစေ။ ကပ်ဝဋ်ဘေးဘယ ကင်းဝေးကွာ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာကြပါစေ။ ဘေးရန်ကင်းကွာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ကပ်ဝဋ်ဘေးဘယ ကင်းဝေးကွာပါပါစေ။ ကိုယ်စိတ်နှလုံး ရှင်ပြုံးနိုင်ကြပါစေ။ ကြည်သာရှင်ပြ ဝမ်းမြောက်နိုင်ကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းကြပါစေ။ ဤသို့ပုဿ တရားမေတ္တာ အဖြာဖြာသည် ပျံ့နှံ့စွာဖြင့် ရကြစေသော၊ ရောက်ကြစေသော။ ထို့အတူ ဤပရိတ်တော ဓမ္မစက် အာဏာစက်ကို ဓမ္မဒါန ပြုကြရသော ဤကုသိုလ်နှင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ပြုစွမ်းနိုင်သမျှ ကုသိုလ်အဝဝကို ကြားရာကြုံရာ အရပ်ဒေသမှ အားလုံး အားလုံး အားလုံးတို့ အမျှ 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 ဤပရိတ်တော ဓမ္မစက်တို့ကို ဖြန့်နှံ့ရွတ်ပွားပူဇော်ရာ ဤနေရာဒေသ ဤဌာနမှ အခြေစိုက်၍ ဝန်းကျင်အတွင်း နယ်မြေအတွင်း ဌာနေအတွင်း ရှိကြများစွာ လူရောနတ်ပါ ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါအပေါင်းများစွာသည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။